La grande différence, je vais vous la donner, c'est extrêmement simple, c'est que l'amphibie peut se poser aussi sur une surface terrestre, mais aussi sur l'eau, alors que l'hydravion, lui, ne se satisfait que de l'eau. Et pour le remonter, on utilise un BO, c'est une sorte de berceau qu'on va glisser sous l'hydravion pour le remonter sur un plan incliné. The aircraft is presented today by Pierre Fage. The maximum speed of the aircraft 90 knots, a stall speed